Isining duk meme abirta. Thengpi thengphang kikri ke sara sonthotsi ili munira kaita kikri ke sara pordo. La sonthotsi ratan tata alang lita kikri ke sara penajok. La sonsi ke damtang preni phaisir kebarni Mumbai Bridge Candy Hospital alongsi alangli amek chiponlo. Alangli arta trok ner kebra trok an artasi alangli labang sopir tepen COC. Apiso aso adona rap ajir pojir pi kedo ana phanta sajok jesi CO tekang nanglo. Alangli pir theka chair ni lake matijong ni pha inquire ner kep ningkan kresir kebra thong kebra trok ahutsi alangli pir theha chiponlo. Alang lia son India long rila pen kapre kalong ria long sitami alang li tidung beha bepar asayamu pangdang damlo lapen alang li pirthe dotikke kiduk kilak hime jangre atumaphan kanghon kajin sopen kerap kapajir pon pustamedo la ancho takali India longge kaduka veta chini alang li BSNL Telecom Company sitami alang li hin pen ingpu ponlo Lasi karli tang rata tata ason alang li ili tumaphan nang otekang bubke kana hok thetan binonglo.
फिर भी मैं काम छोड़ा नहीं। पैर में दर्द हो रहा है, देखना पड़ेगा।